Trump, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Trump wakuyankhula kuntundu wa dziko lapansi kuti iwo wankhondo ikuoneka zoti wina like basi akumayenda pang'ono akumasuntha malevo kuthamangira kunena kuti kwangotsala kuti angolengeza kuti tazituluka ife amakamaka tathana nazo Iran tinakupatsani anthu inu tinakuwuzani kuti this is your chance now, moyo wanu ife tapanga mbali yathu anthu akuyani malizitsani and yeah, like zimene amafuna, right? Atelewa Trump alengeza kuti basi tathana nazo ife tamaliza amene tamaliza mizimafuna fuso ndilona kuti muyankhandini yese ndiyankhandini fuso ndilona kuti kodi zimene amapitira Trump ku dziko la Iran zatheka apanga achieve ma achievements amene iwowa anali willing to achieve fuso ndilomene lalo apeza a Trump kodi apeza zimene iwowa amapitira amene kuja. Over the past 11 days, our military has virtually destroyed Iran. Tough country. Their air force is gone, totally gone. That took the better part of about 3 hours. They no longer have radar. They don't have anti-aircraft equipment. They don't have anything. Their missiles are down 90%. Their drones are down 85%. We're blowing up the factories where they're made left and right. And frankly, nobody has ever seen anything like it. So tisanapitirire tindizolengeza pang'ono. Mamona munthu ameneyo akuti dzina lake ndi Ruben Chimponda. Ruben Chimponda. Munthu ameneyu akufuna azipanga act, azipanga portray ngati Malawian Cameras. Nde ali ndi page ku Facebook imene akumayika ma videos onse aku Malawian Cameras. And akumakhala ngati iyeyo ndi Malawian Cameras. Nde chenjezo kuti mukamayankhulana mwina tingolekeza mwina muziyankhulana kuimene box kapena mwina na muziganiza ngati this is mina ndi Malawian Cameras. No, munthu ameneyo sikumudziwa kuti amakhala kuti amatani kasiti kumudziwa, palibe so agreement iliyonse pakati pa Malawian Cameras ndi Ruben Chimponda. So kumenaliko angodziwa kuti I think angosiya kupanga post ma videos aja chifukwa mapirake tikatenga action ikhala ngati Iran ikupanga retaliate, like ikupulisa mayiko amene like amene amuyambayo, you understand, ndi kukhala kupulisidwa and sopanga so recover kapijika nuko. So ndepano amene muli pafupi ndi ameneyu Ruben Chimponda akumayika mpaka amauza anthu ali basi mene zilimo akuti zipanga video imodzi pa tsiku chifukwa mukudziwa kale kuti it's expensive to cover the war. Makanga kuti iye ndi two nde Malawian Cameras. No. Ameneyu guys muuzeni kuti zimene zasiye. Ndamemba message ngapo komanso tapangaso comment pa page bake kuti zimene zasiye. So yeah, ameneyo yapita engeza kuti ife nkhondo tasiya, nkhondo ya Thai blah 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 kafika uko. Okay, chabwino. Yankho mlinalo noka, right? Kuti I mean zimene amafuna ku Iran kuzatheka kapena sizinatheke. And ndinene pano kunena kuti Israel ndisinamalize. Israel nakuti iyoyo izakhala kupitirizabe ngakhale America itakhala kuti asiya. Chifukwa nawonso akupanga sense, nawonso akumva, nawonso alilize akuona kuti nzathu yutu akuoneka zoti sizomukhuza nasopano, right? Chabwino. So Trump mayankhedwa awo makhala iyayi tapulisira marada, tapulisira chakuti, tapulisira zakuti. Most of things zimzambi zimapulisa ma-Americans ndi za pamwamba, pa surface. Pamene ma-barracks a Iran anayikidwa pasi kwambiri. Okay? Chabwino. Tingobwelera pang'ono ku history. Mu 1953, right?
kunali president like democratic president ku dziko la Iran like dzina lake amachula Mossadegh alise like democracy like imene makhala maiko inawa popanda so kuti mwakuti right zimene akufuna apana hayi ufule zonse zinalipo zonsezo zimene akuna kuti mwakuti okay 1953 tumenete kema iye chimana apanga chimodzi kuti akule mafuta adziko linoli ndi anthu aku Iran. Mafuta adziko lathu linoli ndi anthu aku Iran. Mafuta awa azipindula anthu aku Iran. Mpamene tsopano azungu anakhala pamodzi nkupanga upo kuti amene tikamuchosa amene iyi. Like really zomwe zati tema organization ta ufulu chanza kuti time kuna democracy kuna beso kuti kuna democracy full 100%. Chimene yanangopanga kuti mafuta amuno ndayani ndi anthu amuno anamuchotsa kunchosa ndithu kunchosa popo kumbudula Mossadegh Abdullah anayikapo wow puppet anayikapo wow chidole chawo amene amachita kuti shaha uja sabana amene apanga control sabana mafuta mango tengetsa mango tapitsa anthu kenako ndibaza kuti dziko silupira kuna kuli kose ma Americans Europe ndamene kupindula. So anthu omwe wanati no this is nonsense. 1973 ndamene sipana kuna revolution yorani yo nchosa shaha uja chabwe andi anatenga anthu anaza afusa like atatenga jina Khomeini aja right oyambira jina supreme oyambira machidwa Khomeini wamali yapano machidwa Khamenei like mena kama khanga rofanana amakhanga rofanana anthu ake mabe ndi osiyana ndithu. So anaza afusa anthu kuti dziko tilibengo khala Islamu kapa tilibengo khala basi la mina ndana hana vota kuna zoti no actually tend ngoti bangani kuziko khalani Islam inali choice yawo nde amayendesa malamulo awo koma no doesn't mean kuti nzoti kumene kuchaku nde kulibe maufulu alipo anthu machalichi mamanga you understand what I mean imachidwa Islamic Republic koma kuli maufulu oti machalichi alipo. Kristo ambiri kuphatikiza bonso ndi Ayuda omwenso. It sounds like almost any other Jewish prayer anywhere in the world. But Michael Malakhan is leading a service in Esfahan, in central Iran. Right? Unalesa ndufula makhala mene amakhalira. So, kuliso kusankha zisankho ngati president atsika na minya mpira bwino atsika nazo amayendesa gali moto abanga so uba ngati madzi uba ichi abanga so uba yes abanga. So unlike zokusenda mene amapanga portray maipa chizungu mina maneni right kuti makuti like for those kwa anthu amene apitako ngati kwa anthu amene apitako ngoona bwino azakuzanzira ako azungu aja makukomeza kwambiri dziko lisili limene amalisimbira muja right tabwino aliyese protected amakhala safe utakwenda tofoka usiku wani kolokota antaina leso mina ungaende sizapeza kuti mina again ina kupanga ma crimes no chifukwa amendera sharia law like imakhala ngati kuti pena pake imakhala ngati kuti yupanga nkhaza for example imakhala ngati yupanga nkhaza koma society afterwards imakonzelo amene waba andile kudula mkono andi wakakura panzako nawe so maphedwa so pamwe anthu namata tateteze wawa andufulu koda amene amaphanzi zake samaona kuti nzake andufulu amene amabela nzake samaona kuti nzake andufulu so tasabedwe. That's why I mean Trump pompano bana yankhula nkhani okhoza ndi death penalty kuti tibese death penalty okay chifukwa death penalty ndi sharia law kama msana yankhula zambiri yavora nkhwa Trump
Anybody murders something in the Capitol, capital punishment, capital punishment. If somebody kills somebody in the Capitol, Washington, D.C., we're going to be seeking the death penalty. And that's a very strong preventative. And everybody that's heard it agrees with it. I don't know if we're ready for it in this country, but where you have it, it is, we have no choice. So in D.C. and Washington, states are going to have to make their own decision. But if somebody kills somebody, like you could have been killed, very lucky you didn't get killed, it's the death penalty, okay? So iwaja anapanga netu society wanaigonza, like kuigonza munjira ngati imeneyo. I mean, zilingani ndu mina zimakanga kuti ku Dubai mucho kusiya phone apo nchana uyipeza bwino bose chino chake so suluso anthu achitenga ye blah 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 mule mwasema. I don't want to go there kwambiri. But fati ngokamba sabana imene history imene akhalira. Chabwino imene isiyeni. Inafika nthawi imene panachitika nkhondo mu 1980s pakati pa Iran komanso Iraq. Ma Americans ndithu amayesetsa kupanga supplies zambiri kumpasa Saddam Hussein kuti tamiyane ndi Iran. Ndi anathibulana koma afterwards sizinathandizebe koma by at the end and how Iraq sona zindikira so that no ma Americans adikugwisa ntchito yosakhala bwino. After so anamaliza kwagwisa ntchito kuti alembane ndi Iran ndi ma Americans anabwera kuzabe mafuta kupasa Saddam Hussein. I mean kumpanga chepuliki. Then anthu mayengo awi maneba zanazindikira no I think ababa tikubetsa tu. Ndipo abantu anthu ogwirizana kwambiri. Iraq, Iran ndo ogwirizana anazindikira kuti no ma Americans sathandiza. Chabu. So koma after nkhondo imene iyi Iran inazindikira china chakeso. So pali wedina kama asymmetric warfare. Chabu. Iran inazindikira china chakeso kuti sometimes kuti akuti anadzoti kuti timanyene ndi mayikwena ngande zima tractors zima chani so zika zida zikuzukulu zamenyera nkhondo inazindika zoti zitha kutivuta, right? Zitha kuyani kutivuta kuti tikhale nafeso tikhale advanced like mu nkhondo like kuti khale ndi zimene amakhala America kukanzi ndege zima chani ndizotivuta. So tikuyenera kupanga yani. So asymmetric warfare anagwisa ntchito strategy ina yake imene panopa ndimene ikhanga ili more effective ndimene kugwira ntchito. Njira imene iyi ndiyena kuti it's like if sitingakhale ndi zile zambiri koma iweyo nkhondoyo it will cost you a lot. Iweyo nkhondo iyi timenya ifeyo makamaka zochipa koma iweyo nkhondo iyi ikupanga cost kwambiri, right? So that's why anabwera ndi idea ya tima drone. Okay? That's why anabwera ndi my idea ya tima drone. Timene tikupangitsa kuti ma Americans aluze ndalama zambiri, aluze zinthu kwambiri just because kulimbana ndi ka drone ka $1,000. So to the point when ma drone amene apanga prove kuti ndiwononga kwambiri chifukwa even Russia imangodale omwe woto amwe tipanga ndi supply kuno chifukwa nawo sa Russia kuti atengese mabomba akulu wanze mpaka mu stock kuti athatu mu stock amene bwa tizingotenga amwe omwewa. So ndimene mpaka nakupeza kuti ma Americans kuona so kuti nawo so nkorani so kukopera kuti pasamaino de Lucas komano mpaka Trump, you know, you remember Trump anka nabeka ma video ban Trump anka zioneka zote masiku ano nkhondo ya masiku ano ndi ama drone ndi I mean muphunzireso ma drone makoma kuti anauza anthu aku America mpaka anakhoza so apo. So ndi strategy imene Iran ikugwisa ntchito other than kuti kungolowa like chamutu yayi kudekha ndikupanga solution ndikuganiza nkhondo kuyimenya ndi maganizo omwe kuti okay nkhondo ikuti tite. So anyway zinapeza kuti Iran yapanga tima drone tija and magwisa ntchito. So ma point imene mufandi kambe kwambiri pano sindofala video ile kwambiri mufandi kambe point okuzana ndi mina amene na Trump kuti blah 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 taphanya makuti marada azima komano a Trump sana kambe zimene iwowa aluza. Like this is a verified information. We are not winning this war in Iran.
We went in guns blazing without a plan, and Iranian leadership was ready for us. And they are currently destroying American military bases across the Middle East at such an incredible scale that I don't think we understand the magnitude of the loss. The American military bases in Bahrain and Kuwait and Qatar and Saudi Arabia are among the largest military facilities in the world. These bases have cost us trillions of dollars over multiple decades to build. It has been a huge amount of our military spending over 30 years, and it's just going up in smoke. We've lost radars that cost hundreds of millions of dollars, including one Iran took out that was $1 billion at the most fortified U.S. base in the Middle East with a single missile. A radar that was the backbone of all of our missile defense systems in the Gulf. It's really bad. I'm not sure. I'm verified. Ndimene ndikupasana ba. Kuti iwo aluza zinthu zingati. Tingokamba nkhani kuzana osakamba zina zeti koma tingokamba nkhani kuzana ndi kumaiko amene iwo adayika kozida zawonse. Marada, ma defense chanchana mathadi kumene koko. Koseku zida zimene marada anaonongerwa. And rada imodzi mupeza ndi 1.1 billion US dollars. Rada imodzi iyo ngopanga detect makamaka especially tinene kuti tikapeza rada ya ukata imene machito di ANFPS 132 imene imapereka maoni komanso imene imapanga detect imaona kuti kuti bomba ali kuti kana ona chiso nkufamphula bomba lake chimene chili mtengo wake ndi 1.1 billion US dollars chimene chiso chinaonongerwa ndi ka drone ka 5,000, 10,000, 20,000 ka drone kana unonga chosechi. You understand? Anaononga marada aku sindufanza ambacho chwa maina chenja koma anaononga marada aku Bahrain marada anaononga anapasola komano mwa intoto mwachitule mwa intoto marada ose zosezi marada ose America amene anaonongedwa right kumaiko ku Gulf region kumaiko ku Gulf region ndima ndrama zake ndi 5 billion US dollars 5 billion US dollars. So I think maybe this is why and kupeza zoti one maiko achiruya sopano atakhala basi aona kuona kuti azindika njimodzi azindika kuona kuti America sinabwere maiko mawo ngati kuzawathandiza kuzawateteza ngati mmene iwo amauzira. Remember kuti even ku UAE kukata Trump anampasa ndege as a gift akuwauza kuti ifeyo tizikutetezana. Wani sana wateteze ma defense system maji nawo sana ziteteze okaso mpaka napasolidwa. So this is the reality. Iwalani zimene akumakuza kunako. This is the reality. Even maiko awawachiruya wasana iso ni mphamvu alibeso mphamvu zoti maona ifeso ndoti iwe Iran iwe makuti alibeso mphamvu zosezo. Chifukwa chani tifuna kuti akudzoka kuti ngati bodyguard wako wamenyedwa. Iyo ndi bodyguard antibula. Bodyguard ina mana ndichida. Bodyguard ina mana ndichida iwo ndichida. Chinga chitika nchani. So angokhala na osepi. Nangasi wo amalibya drama zambiri kuti America izateteza. Koma sina teteza, sikuteteza. So there is no need if I pay you to protect me. Ndima kulibya kuti uzinditeteza ine. So there is no need kuti ndipange intervene. Kama ndipange interfere. Ndilo labanje nkhondo liwe ndimopasa drama. I pay you to protect me, bro. You gotta protect me. That's why even my Arabs apanga condemn azizwa Trump na America iniwe fitima kupasa njani tima kupasa zinthu and why mungu panga care za noka mori amba zinthu zinamba kuthawitsa amba kujosa atseka maemba aseze zambe mbili mabalats akutseka so bantu kumathawisa zinthu zinathalazo zimene za Trump sanganene. You understand? Sanganene. So nkhondo amene iyi okay tabu ngoko after zaunongeza independent sitsala pano chimodzi chimene ankhula Robert Kiyosaki kuti panova since ma Israel afuna ziphwaswa sobana mafuta aku Iran kuchonga agwese economy ma Iran so ndamene so aziphwaswa yani ndamene akumaphwaswa so mafuta kuma Gulf region kuti ma Americans amabela mafuta aluyaja ndikumauza kuti tutetezana kwa panova palibe yani nothing. Chapo nkhondo iyi fosolaga janele limodzi titati tichotse
Trump anakuti basi ndasiya ndawina nkhondoyi. My achievements awo atheka definitely sanatani sanatheke definitely sanatheke. Okay, koma tifati kambeza who is going to suffer. Ndindana mnanga safari definitely pepe Israeli aisi yapangala ngamba aisi ya munda wa mbarata ndaichapa kwani aichapa. Yeah, I mean tamvela ngai ka podcast ka America. Part were scored away. Do you know who's screwed if Trump walks out of this? Yeah, Israel. One country. Israel is screwed. Now, Trump may say, you're not my number one priority. Americans are my number one priority.